Mr. Sibatan, nagudon di ba nagserbi ng OIC PEDO or Provincial Education Office, the Provincial Government of Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Nagmudon idikalman ti panagserbi ni Mr. Willie Jake Sibat nga officer in charge si Provincial Education Office ti Provincial Government of Ilocos Norte. May nagita daytoy impadano na itinipalao sa panagyaman ken ni Vice Gobernador Matthew Marcos Manotok anang dutokin kuana iti nadakamat a posisyon bayat daytoy ti gobernadora iti probinsya. Malaksid iti Vice Gobernador. Nagyaman pa ni Jake sa Sibat ni Governor Cecilia Araneta Marcos anang ipabaro iti panangidaulo na iti PEDO iti umuna apaset ti panagserbina kas sa gobernadora iti Ilocos Norte. Imbatad na dayto iti nang itunda iti panagserbina iti nadakamat pag-opisinaan. Iti nasurok nga may sa atawen agsipod ta ng rugi ang nagserbi nga OIC ti PEDO iti bulan ti Agosto iti nagpalabas atawen. Ibilang ni Sibat iti panagserbina iti PEDO a pabor iti na Marso aking kuan ano pay napno iti karit agsipod ta adapay natineb nang nangruna iti wagas iti nagpanangidaulo iti may sa pag-opisinaan. Inanugot na nga damit dagiti nagkurangan na ngem amin dagitoy padas na iti intugtugot na para iti panakaypaay tinasaya at serbisyo kadagiti kakailyan. Damag manipod iti Provincial Government of Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN. IFM News.